Ti lesson tayo itangal daw ket panangited ti place value ken value iti digit. So manamnama nga kalpasan dayto nga leksyon maipakita ken maited ti place value ken value ti maysa wenno dua a digit a numero. Innak nga isuro kada kayo iti place value ti digit. Daytoy numero a 34. Anya ti place value ti 3 ken anya ti place value ti 4. Anya ti umuna nga aramiden. Umuna, pag sinaen dayta dua nga digit. May kadua, ikabil dayjay place value na. Sagkaysa once wenno sagsagapulo times. Ita amoyon no anya iti place value iti maysa nga digit. So ti place value dayta 4 ket saggaysa wenno once ti English. Ti place value met dayta 3 ket sagsangapulo wenno ti English tens. Okay. Next, 46. Kitain dayta daugid na nga digit. Anya iti place value na dayta 6. Umuna nga aramiden pag sinaen dayta dua nga digit. Okay. So, kalpasan nga pag sinaen amoyon na niya iti place value na. Ngayon, anya ti place value dayta 6. Ti place value dayta 6 ket sagkaysa once. Okay? Next, 83. Anya nga digit tada ti uged na? 3. So intay kitain anya ti place value ti 3. Pag sinaen dayta digit, so saggaysa once sagsangapulo tens dayta ti place value da. Ita makita tayon no nya ti place value ti 3. So anya ti place value dayta 3. Ti place value na ket saggaysa once. Yan. Next, 96. Anya nga digit dayta daugid na? 9. Anya ti place value dayta 9. So pag sinain nyo dayta digit, tapno amoyon anya ti place value ti tunggal maysa. Oh, saggaysa wenno sagsangapulo ti place value dayta 9. So ti place value dayta 9 ket sagsangapulo tens. Okay, next, 58. Ti adda uged na dita ket 5. Anya ti place value dayta 5. Pag sinaen dayta dua nga digit, and then makita tayo no anya ti place value na. Nusag kaysa wenno sagsangapulo. Anya ti place value dayta 5. Ti place value na ket tens. Okay, nawatan nyo. So ita adadtoy ting kayo sungbatan. Anya ti place value dayta 7 dita 47. Dayta daugid na dita. Okay. So ti place value na dayta nung kay pag sinaen nyo dayta dua nga digit, anya ti place value na? Ti place value na ket saggaysa. Yan, saggaysa. Next, 36.
Anya ti place value data 3. Anya ti place value na data no pag sinain nyo data digit. Saggaysa wano sagsanga pulo. Dadi mun una, ditay right. Ket saggaysa, di sabaro no ket sagsanga pulo. Anya aro data place value na data 3. So ti place value na data ket sagsanga pulo. Okay. Next, 67. Anya ti place value data dauged na. 6. Anya data place value na data 6. Okay, na pag sinaim data daw nga digit, anya ti place value na. Saggaysa, wano sagsanga pulo. Okay, so ti answer na ket sagsanga pulo. Next, dito'y 52. Anya ti place value data 2. Saggaysa, sagsanga pulo. Okay? Pag sinaan nyo data 2 ka digit, so ti place value ti 2 ket saggaysa. Okay, mapantayo met iti value. Naadal tayon iti place value iti maysa nga digit, tata intay met adalen iti value na. Okay, nya ti value data 7. Ti munang intay kitain tayo dajay digit nga alaen tayo ti value na. Anya nga digit data alaen tayo ti value na? 7. Data digit. And then, kalpasan nga mamuam da digit, anya iti place value na data digit. So, ti place value na data 7, ket once saggaysa. So, 1. I-times tayo data digit, ken dayjay place value na. So, i-times. Kanya kaya't masaritaan data 7 times 1. 7 times 1, kaya't masaritaan ket mamin 7 nga saggaysa. So, agbilang tayo ti saggaysa nga mamin 7. Maysa, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, 7 times 1 is 7. 7. Okay. So, daitan ti value ti 7. Next, 75. Anya ti value data 5. Anya nga digit dayjay alaen tayo ti value na? 5. Data digit. And then, next, anya ti place value na? Once. Sagimaysa. Data ti place value na. Anya ti pamayan tayo data digit, ken dayjay place value. Pag times n. Yan. So, 5 times 1. Ket nasaritain, ti 5 times 1, ket mamin 5 nga saggaysa. So, agbilang ka, ti saggaysa nga mamin 5. So, maysa, 2, 3, 4, 5. 5. So, ti value data 5 ket 5. Next, 28. Anya nga digit dayjay alaen tayo ti value na? 2. Aday ti digit nga alaen tayo ti value na. And then next, anya ti place value na data? Ti place value na ket tens.
saggi sangapulo. Dayta ti place value na. Then next, taramiden tayo ken dayta dua nga number. I-times tayo wenno i-multiply. So times 2 times 10. Ket nasawen mamindua nga sagsangapulo. Mano ti mamindua nga sagsangapulo? So agbilang tayo ti saggi sangapulo by 10. Mamindua nga 10. 10, 20. So ti mamindua nga 10 ket 20. So 20 ti value dayta 2. Nawatan. Okay, next. 83. Anya iti sapulen tayo iti value na. Nya iti sapulen tayo iti value na. Iti sapulen tayo iti value na dita ket data 8. So, ti digit nga sapulen tayo ket 8. Then, anya ti place value data 8. Ti place value na ket tens. Sagsangapulo. Dayta ti place value na. Pamayan ken daytan pag multiplyen times. So 8 times 10. Kaya't nasaritaan mamin 8 nga sagsangapulo. So 8 times 10 mano. Agbilang tayo ti sagsangapulo mamin 8. So 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. So 8 times 10 is 80. So dayta ti value ti 8. Next. Ita. Nalpaskon nga na-discuss kada kayo no anya iti place value ken value iti digit. Ita mapantayo di module 6 page 2 padasen. Sumbatan tayo dagiti saludsod di page 2 iti module 6 tayo. Yan. Paganurutan. Pilyen ti letra ti umno asungbat. So pilyen nyo lang da di letra ti correct nga answer na. Number 1, anya ti place value ti 7 iti numero nga 75. A. Saggaysa. B. Sagsangapulo. Anya ti place value ti 7? Sungbat? Sagsangapulo. Number 2. Anya ti place value ti 5 ti numero nga 75. O, dadi 5 met. Ti kitain tayo ti place value na. Anya ta ti place value dayta 5? A. Saggaysa. B. Sagsangapulo. Sungbat? A. Saggaysa. Number 3. Anya ti value ti 8 iti numero nga 84. Value ti sapulen tayo. Anya ti aramiden? I-multiply aji digit ken dayjay place value na. Anya nga digit ti sapulen tayo? 8. Anya ti place value ti 8? Tens. Sagsangapulo. So, i-times tayo, aji 8 times 10, mano ti 8 times 10. So, mamin, 8 nga sangapulo. No, bilangin tayo, ti mamin 8 nga sangapulo, ti answer na ket 80. So, dahita ti value na. Number 4, anya ti value ti 6 iti numero at 36.
Okay. Anya nga digit di sa pulen tayo ti value na? Adi 6. Anya ti place value tayo di 6? Once sagkaysa. So, i-times tayo da digit times da place value na nga 1. So, 6 times 1. So, the answer is 6. Okay, next. Number 5. Iti blank asag sangapulo ken upat asag gaysa ket 64. Blank asag sangapulo. Ije numero nga 64 anya nga digit ije iti sag sangapulo. 6, diba? So, the answer na dita ket 6. Inem asag sangapulo ken upat asag gaysa ket 64. Okay. Next activity. Page 7. Aramiden 1 and 2. Sungbatan tayo dagiti saludsod. Isurat ti umno a place value dagiti naugedan a numero. Isurat tayo lang ti place value na. Letter A. Anya ti naugedan a digit? Ti naugedan nga digit dita ket 3. Anya ti place value na? Ti place value na ket sag sangapulo. Tens. Letter B. Sagkaysa. Letter C. Anya ti place value dayta 9? Ti place value na ket sag sangapulo. Letter D. 85. Anya ti place value dayta 5? Okay, ti place value na ket sagkaysa. Then, letter E, 67. Anya ti place value dayta 6? Ti place value na ket sag sangapulo. Okay. Next. Pantay ditoy. Aramiden 2. Isurat ti umno a value dagiti naugedan a numero. So, intaymet sa pulen ti value na. Anya tatayen ti aramiden tayo? Tapno maala ti value? I-multiply a digit ken dayjay place value na. So, letter A is 65. Anya ti dauged na dita nga digit? So, 6 times anya ti place value na dayjay 6. Sag sangapulo. So, 6 times 10 dayta ti value na. Mamin-inem nga sag sangapulo 60. Next. Letter B. 87. Anya ti value dayta 8. So, 8 times di place value na nga 10. So, mano? So, 8 times 10 is 80. Letter C. 54. Anya ti value dayta 4. So, 4 times di place value na. Ti place value na dayta ket once. So, times 1. 4 times 1. So, ti value na ket 4. Letter D. 39. Anya nga digit dayjay sa pulen tayo ti value na. 3 times the place value. 3 times 10. Mintalo nga sangapulo.
So the answer is 30. And the last, 48. Anya ti value ti 8? 8 times the place value na times 1. So the value is 8 times 1 mamin 8 nga 1 ket 8. Okay? Ayan. Daitan tinagpatinggaan iti lesson tayo itang alda.